Ida watang matah titiang Gung Ayah. Titiang Gung Ayah saking Pejeng, saking Pejeng. Titiang puniki Gung Ayah siaga bela ring jagat. Ngamargiang indik sané kabaos kawéntenan rwa bhinéda ring jagaté. Ri sajeroning pasarang-sarangan puniki rwa bhinéda wénten sané kabaos dharma, wénten sané kabaos adharma. Punika taler indik dharma adharma wénten kabaos pangiwa lan panengen. Sané kén kabaos pangiwa, sané kén kabaos panengen. Menawi Ida dané sareng sami sampun uning. Sané mangkin titiang pacang orahang indik daging-daging pangiwan. Pangiwan punika wantah sané kabaos pangliakan. Napi nika sané kabaos pangliakan? Napi punika artos liak? Liak lima artos lingga. Ak lima artos aksara. Punika wantah dasar pangliakan saking lingga aksara. Ak lan ling. Dados kabaos liak. Akuda wénten bacakan liak? Wénten bacakan liak, wénten papat. Kaping ajeng sané kabaos liak déwa utawi liak panugrahan. Nika liak sané utama. Sapunapi kabaos liak déwa, liak panugrahan? Yén wénten Ida dané seneng nunas ica ring Ida Betara Dalem, nunas ica ring Ida Betara Rajapati, nunas ica ring Pepatan Agung, ring Catuspata, nika Ida dané polih panugrahan. Nika kabaos liak déwa, liak panugrahan, liak mautama. Sané kaping kalih, sané kabaos liak nyastra. Sané kén kabaos liak nyastra. Yén wénten Ida dané seneng nyastra, seneng nglajahang sastra, sané mewah ring sajeroning sastra, sastra napi punika? Nika wantah sané kabaos sastra Ongkara Sungsang. Sané ring dija munggah? Yén seneng Ida dané nglajahang sané kabaos Durga Maya, sané kabaos Santi Maya, punika indik pangliakan, pangliakan nyastra sané munggah ring kanda pat, kanda enem, kanda pitu. Apal ban Ida dané sami punika kawantah pangliakan nyastra. Kaping tiga, sané kén kabaos pangliakan keturunan utawi pangliakan seserodan. Yén wénten Ida dané madué pekak, dadong, aji, mémé, sané uning bisa ngliak. Ritepengan sumpah, pacang lebar séda, lepas Sang Hyang Atma saking anggan i pekak, i mémé, i bapa. Sapasira sané ngayahin? Nika pacang keni, nika wantah kabaos pangliakan seserodan utawi keturunan. Kaping pat, sané kén kabaos pangliakan sané paling nista puniki. nistanin pangliakan. Kabaos pangliakan panukuan. Yén wénten Ida Dané sané seneng ngrereh sabuk, seneng ngrereh palanté, seneng ngrereh nangkep, nika nistanin liak punika. Liak patmista punika. Terus ada kabaos liak panukuan. Sané mangkin titiang undang di sajeroning pangliakan, sané undang titiang wantah aji pangiwan, aji pangliakan, sané mamargiang Aneluh, Anesti, Anarajana. Mati-mati wong kang sedoyo. Nika sané undang titiang. Mai, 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 mai. Ini juga ada wadah wadah. Ini sedokan, ini sedokan pangliakané. Yén ngidang, ini ngidang alahan. Ada sekolahan, ada watangan. Lipat pangliakané. Liak sing tegak jagat Pejeng. Liak Banjar Kuliah. Liak Banjar Pusuh. Liak Banjar Pandé. Liak Banjar Indrana. Mai, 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 mai. Ini watangan matah. Ada watangan matah ini. Yén sing ngidang watangan matah, titiang kong ayah. Titiang kong ayah saking Pejeng, saking Banjar Kuliah. Dados, dados. Pang ten percuma titiang ayah, titiang lekad idup mati ring Pejeng, titiang ayah ring Ida Sesuunan ring jagat Pejeng. Titiang ngetuhan bumi, ngetuhan jagat, ring jagat Pejeng. Sampunang Ida Dané madué kabisan, madué pangliakan, ngelah kagerangan, ngelah sabuk, anggén ngrugada jagaté. Satatata mai rugada jagaté. Mai biota di jagaté. Yén melah kekuatan, pangliakan, kesaktian, anggon ngai sané luung di jagaté, sampunang ngai biota. Titiang puniki pangayah siaga, béla ring jagat, béla ring sesuunan. Inggih, asapunika atur titiang. Suksma. Menawi ta wénten kirang langkung atur titiang, bang banget titiang nunas geng rena pangampura.